Iton, tay. Mga bayot ngay-an kamo. Iton, tay, iton. Ano, tay? Nagtapod baya kay iyo akon mga anak, tapos ngay-an mga bayot ngay-an kamo. Diri kami mga bayot. Diri. Nakita ka mga braso, tay. Diri ako natuod. Kay kitaa it iyo mga tiil. Nangangaringking. Ay, tay. Ti, ano ito, ti, tatay? Kay pipirasan mo ito mga uyab, ha? Tapos, nakabati ak mga bayot daw. Diri man tira mga bayot. Ata, liwat ti tatay naman. Tara, kitaon ta daw, bay. Nagtuko, ano niya, tara daw. Badoy, tatay niya. Tay! Ano iton? Mga anak, ini nga iyo mga uyab, mga bayot! Ha? Babe, bayot ka? Babe! Diri, uy! Nakita ka na braso? Ha? Bayot ini, ha? Bayot ini? Lalaki ini, babe! Oh, oh! Babe, tinuod iton? Babe, diri! Nakita ka ini nga mga braso? Ha? Ha? Nakita ka ini? Ulog, mga anak! Ayaw kamo tuod hini ira! Kabayutan hini ira! Pagkalayas kamo! Diri hira maaram nga plano naton ini. Yes! Para makapagladlad! Mads, it imo first booking, ready na? Yes, ready na! Ready na! Ready na! Mads, asa naman siguro ini siring niya nga meet up naton, ano? Amo na la ini. Kahoy, may kapaya. Amo, kita daw kon amo na ini dinhi. Amo na, amo na. O, amo na, amo na. Anay, kita daw nakbayahin na. Mads. Ay. Adto naman an aton ka-booking. Oh, yes! Yes, yes. Ano, babe? Ready ka na? Duha kami. Okay na bayad? Ready, ready na. Good for two to five packs adi nga akon dara yana. Ay, Mads, oh, kay ano may iba nga ka-booking? Ay, nakita daw na. Oo. Anay. Pati ko, baga makilala ko ito. Familiar. Oo. Pupunta. Mga waray upay nga ka-booking. May iba ngay-an ay. Tara! Ano pa man? Tara na. Tara, tara. Let's go! Mads! Si Tatay Goodman! Oo! Tay! Tay! Ah! Sige, di ba?